My people, my correlistic people, my ogbonge people, we don carry Regina Daniels matter come give una again. Hey, hey, no be small something wey dey happen o. Regina Daniels na so. Wetin we dey hear say the woman dey use body dey stone ground. When she come hear say that mansion, because we first dey hear am as rumor, say dem buy mansion for Chika Ike. You know say Regina Daniels, she's always a busy person. She no dey reason person. She no dey know wetin dey sup for inside people life. She no dey talk. She's just a reserved person. Na her mama na dey help her dey do gbam gbam gbam, because she no get power for trouble. You dey see am? Na the mother wey dem dey call Rita Daniels na dey help am dey do gbege. Na dey help am dey see front, dey see back, dey see side. You dey see am? Na make she talk am say for inside the marriage with Pa Ned Nwoko, na her mama be her pillar. You dey see the matter na? Hey, hey. My people, before I go drop this one, if you just dey see us for the first time and you no know wetin we dey do for here, you dey try to dey wan think wetin all these people dey do. My people, we dey drop celebrity gist, entertainment world industry matter, matter wey e dey sup for artists, musicians dem. We dey here gbangban, we dey tell una as e dey sup. We no dey drop fabu fabu. Go check our tori dem. Our tori dem dey be true true tori. We no dey drop fabu, na dem dey carry matter come give us. We go sit down our own, dem go carry their issue come throw for our table. Wetin we go come do now? We go come analyze the matter, make una for understand am well. My people, make una subscribe, knack notification bell, so that as we drop matter here, you go dey see am. All of una wey don sub before, may God bless una. Make una help us dey share our video, help us dey like wetin we dey do here. Make you still help us dey tell who never hear, make you tell another person wey never hear, make another person tell another person say, "See as e dey sup." My people, turu gbeke, tori jagbarata for ground, e full ground remain. No be small something o. Put ear down, make you dey hear now wetin I dey talk so. My people, no be small. Una see matter as e dey play. Wetin dey sup, wetin dey sup, wetin dey sup? Na im dem say this woman wey dem dey call Chika Ike, after dem buy am mansion, she come come on her page, come dey flaunt the mansion. You see some kind woman, when dem know say dem dey chop person food, dem go hide dey chop am, make nobody know. Dem go even, person like Pa Ned Nwoko now, as dem see say the man na old man, wey everybody dey drag up and down, why e go marry small pikin. As you wey be Chika Ike wan enter inside, you suppose dey do am codedly, no let people know. You go chop, you clean your mouth. But Chika Ike say no, e no go chop clean mouth. E go chop, e go show everybody, most especially Regina Daniels and im mama, say e don chop. My people, no be small. Based on say e wan use am take pepperly the girl wey dem dey call Regina Daniels. Unto say na she first dey on board, na she dey suppose marry for that Regina Daniels position. My people, everybody dey blame Chika Ike. Dem say you no for come out this time. E too early. You dey see am? You for wait make 4 years. The man don do 4 years for senator. E don do 8 years for senator. Na that time you for take come show your face. Nobody dey happy with Chika Ike o. Make I tell una, if una no know na. Everybody dey paranoid, dey vex for am. Say, ah, wetin dey happen? Na only you na im dey this life wey be like say you go come follow person dey drag something, wan take the thing by all means. Na all this while, Chika Ike say even when dem dey do election matter, say she help Pa Ned Nwoko do campaign. Pa Ned Nwoko can testify to it. Hey, hey, my people, I no see that one sha. E say e help Pa Ned Nwoko do campaign, no be only Regina Daniels. E say all those while they were still dating. It's just that as Pa Ned Nwoko take tell am that time, say e dey like fair women, e dey like virgin to marry as wife, na she take vex. E say but now, Pa Ned Nwoko no go fit hide come dey chop, dem wan run. E say na make as the thing enter, e say e no go remove am. E must bring this pikin come life. You dey see am? Because some people dey advise make she remove am. Una dey hear wetin I dey talk so? Some people dey advise say make she remove the belle. Na she say lie lie, she no go remove am. I say the person wey advise this Chika Ike, na better advice o, because now, billions dey flow for inside Ned Nwoko empire. She wan chop her own billions. Abi how una see am? Na only Regina Daniels go dey drive on private jet, na so dey her mind o, na so she take dey talk am now o. Say no be only Regina Daniels go dey drive on private jet. She too wan dey sit down private jet, make she dey do video too. You dey say, ah, you know say when e reach the turn of Morocco wife that time, all of us dey say, ah, Morocco wife was nowhere to be found all through the election, this, that. Why Morocco wife go come, wan come scatter marriage now? Now, so dem no dey carry our Regina Daniels, almighty Regina Daniels, dey go international programs. Na only national programs. We no rest for that matter that time. When we come see Chika Ike own, everybody come throway eye for corner. Nobody fit talk again because Chika Ike dey give everybody gbas gbos. As you talk to her about the matter, e go give you the way you want am. E no just rest for the matter. E say she don enter, she don enter. Nobody go fit come drag am comot. My people, no be small o. Tori full ground o. They say Chika Ike come say inside this matter, she dey do election campaign, dey follow Pa Ned Nwoko since. E say just that because say she never come online, come post, people no too understand. E say for her constituency dem, for the constituency when Pa Ned Nwoko from come, e say she, based on say she be popular Nollywood actress, people know am well well. She come still go there on a separate day when be like say Regina Daniels go. She come go there to go campaign. Tell dem say Pa Ned Nwoko na be the people's choice. Na go fit enter when go bring peace, go bring unity, go bring development come their community. My people, she say she talk plenty. She say if we even want, she go put the video. My people, if she put the video, I go come show una for here. You know say I no dey put wetin no be true. I go first scrutinize, look am whether na true. As I see this one, I hear am from her mouth. Na im make me come say, okay, make I come tell una. See, she say this belle wey she get so, she don dey inside the thing for long, even before Regina Daniels. But e just that something came up, na she take comot for road, make Regina Daniels enter. E say, but now she don come back to come take her rightful place away. Na wow, na say the man dey dope well, or na say the man love them, or na because of money, na all of them dey kpai put for the man. So my people, make una help me talk for this matter now because I no come understand. Could this be love? Na love dey shock Chika Ike, my people, make una check am na. The thing dey shocktolize me, e dey do me gwen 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 for body. Na love dey shock this woman, abi na money, abi the man gbola dey work well, na im make dem just dey crave for the man up and down. My people, I no fit fathom the whole thing. I dey look, I dey say, Regina Daniels now, e no fit sleep. Regina Daniels say e don reach for Chika Ike. Regina Daniels dey say e come dey provoke, dey paranoid. Say, in short, e wan go meet AGN, they dey call am Actors Guild organization, abi how they dey call am, all those their leaders for top Nollywood actors and actress dem. Say e wan go report the matter to them, make dem for call Chika Ike to order. My people, they come say when it comes to marriage, relationship, they no get anything to talk put. Now, when it comes to yeye life, like the way be say one of their actor dey live yeye life, where they take that time, they come to inside the matter, come suspend the person. You see am? But they say this kind of matter, marriage, say na the man na know wetin he want, and na the woman na know wetin he want. If you prefer to be 10th wife, 11th wife, even 15th wife, e no concern Nollywood management, you understand? If you prefer to be first wife or to be only wife, e no still concern them. They say as far as Pa Ned Nwoko like am, wan marry am, make Regina Daniel just still rest because she see other women before she enter house. My people, make una drop una comment how una see the matter o. Inside our next video, I will see una. Take care, una. Bye.